diferencia ya Nahuel de la regada, nada más se ha adueñado del primer lugar. Pablo empieza a marcar una diferencia, una tendencia en esta final de la 110. Y el que viene ya tercero es Seba Freitas. A ver si puede meter el segundo. Nahuel adelante, haciendo una diferencia con respecto al segundo. Usted ve ya. Primer Freitas y la mano. Me parece que es Freitas. Cuarto, los amigos de venían recuperando desde el fondo de la máquina 41 de Claudio Rivera, que largó desde el fondo y venía ya en la mitad del pelotón, pero bueno, Santa María empieza a marcar rápidamente el camino, una clara tendencia en esta final de la 110. Si quiere anotar seguro para él esta noche, Nahuel Freitas viene incendiado, viene como toma la chicana, quemando todo, sin paso, completo, pasa Nahuel, Esta frente, ahí viene Mender, en segundo lugar, Olivera que aparece cuarto, decíamos, viene la frente del fondo, que era Claudio para ubicarse cuarto. A partir de ahí será un poco más difícil empezar a correrlo a Mender, también a Freitas y a Líder Santa María, que están muy lejos, pero el Claudio tiene que hacer un tercer sábado. metió 2 vueltas de clasificación, la vuelta Santa María para establecer clara diferencia. Me parece que Seba Freitas ya empieza a hacer esto para la gente más que nada. Sabe que será difícil bajarlo a Nahuel en condiciones normales. No se va a marcar. Dos vueltas en la mañana. Una nueva vuelta en la Serpinia. Santa María prácticamente ha seguido ya el paseo, ¿no? En el patio está lógicamente en el lugar conoce el lugar que todo, pero me encanta permanentemente Santa María líder cumpliendo todo frío. El cuarto y el tercero puede estar la primera. Creo que no vamos a poner un poquito de pelea. Adelante llegó la puerta de la vuelta Santa María. Está marcando clara diferencia. Freitas intenta, pero no alcanza. El ritmo es muy batidor. Y miren los relojes. Vuelta cargada. 3, 4 y 5 vueltas. Ahí está, ha puesto todo esto en el freezer rápidamente Santa María con esa gran diferencia. A partir de ahora hay que habilitar a los centrales, cada vez se queda más lejos. Lo que sí que insisto, en el tercer lugar tenemos pelea. La media vuelta abajo, no va a tener ahí va Facundo que ya empieza a defenderse del Claudio de Olivera. La vuelve en el fondo, pero si no tiene que tercero, la defensa viene la lucha por lo menos para hacer la primera. Porque el ganador será el único de Casa Santa María que va a recorrer. Tremendo el ritmo de la vuelta en cada una de las vueltas. Tiro de un corredor, este otro local, para la alegría de esta gente. Ahí viene Freitas, intentando cruzar al límite también, Recta viene de todas maneras. Y acá está la pelea. Por delante de la 41, la bolsa para estar dentro. Un poco abajo adelante, en su vuelta también. Nuevo giro, lo propio para Marcos. Paso de la página de la vuelta de Santa María. Por delante, Tremendo el ritmo de Nahuel para sacarle toda la recta completa y acá está la lucha. Ahí va a avanzar.
primera va con la misma, se abre un poquito en la última para entrarse el cambio, va con la derecha. Ahora sí se viene la otra para abajo, se pone ahí fuego, tercero de la carrera, la tomó Rivera, la armó, la cocinó, fue realmente la terminó de esta manera limpiando. Última vuelta, de la competencia rumbo de victoria, algo que casi costado de la pinche parte. Arriba la victoria, ya el título de la vuelta de María. Sin duda. Del juego para la vuelta, un campeonato para Flete y acá está la definición en tercer lugar. A favor de Rivera, pero Rivera lo superó y trae a sacar su distancia para poder encontrar el tercer lugar y el todo. La vuelta Camarillo del rumbo el triunfo a recibir la bandera Cuadro delante de su público el pueblo de victoria de la vuelta Camarillo para quedarse con las 130 segundos de gran participación también para él, completando el segundo lugar finalmente será Rivera el tercero. Y viene Claudio para recibir la bandera Cuadro para Claudio Olivera de vuelta. Nahuel, saliste incendiado y después, bueno, con una contundente ventaja. Sí, la verdad que disfruté mucho de la carrera. Pensé que a lo mejor Seba iba a estar un poco ahí atrás mío, como las fechas anteriores. Así que bueno, igual ganamos, así que estamos bien. ¿Cómo se portó la máquina? La verdad que le erré un cambio en la panza, así que creo que se dobló una válvula, faltando 3 vueltas. Pero bien, demasiado bien, gracias al equipo del DRS por la moto que me dan siempre. ¿A alguien por agradecer? Y hay muchas personas que tengo que agradecer, pero bueno, principalmente a todo el equipo del DRS.